Jisu Kristo asaimani kok ke ahai bini buma Maria mai Joseph ni kok sungja haibano borok kaija dia sini no phala gathar bai bo sabderia angmani sijaka bo bai kok sungjanai Joseph ungkha borok kaham bo luguni beskango Maryam ni makhang sokna musung jagya ake tepsake kok seplanai hinai bakha sapkha bo omakai wan sugui tongporo subrani suwari koroksa imango nukjali hai hinai sapakya dauni bosong Joseph Maryam no nini hiklaina takiridi bo phala kathar baise sabderia ungo bo basa sala koroksa banai hage nung bono Jisu huni monpati tamoni hinke bo bini borok rokno borok ni sumsok ni yakli pyoknai subrani adia ni khuktui hai hinai samani abo nangphanya bagui omorok bebangno ungo naidi buri sikla kathar koroksa sabderia ungui basa sala koroksa bawana hage bo Emmanuel hinjaknai abo kaitor sungbai baksa tongo himanse hage Joseph kumani basagoi subrani swari samatui no kya bo Maryam no kaijakha tamoke bo bini pulani basasla no payasat bini sak tanglia hage Joseph bono Jisu huni mung phata elaba kathar polimati kaitor sungso tani saw kathal hamre kya Amen. Habai sinere